Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita. Tuai Megai Menua TYT Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud enggau bini Toh Puan Datuk Patinggi Raghad Kurdi Taib. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg enggau bini iya Puan Sri Datuk Amar Juman Ani Tun Tuanku Bujang datai ngulu pengerami nyambut Nuzul Al-Quran Renggat Negeri Sarawak 1443 Hijrah 2022 Masihi ke diatur di Masjid An-Nur Sibu kena hari Satu. Pengerami serak tu ti berambai ke jaku Manhaj Rabani Ummah Berkualiti dipun ke enggau pengawa buka puasa begulai enggau mensia mayuh Sibu, solat maghrib enggau makai lemai. Sama bela datai inya Sapik Menteri Satu Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak Dr. Annuar Rapaee, Sapit Menteri Utiliti enggau Komunikasyen Utiliti Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, Senator Robert Lau Hui Yew, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Transformation Sosioekonomi Datuk Seri Muhammad Abu Bakar Marzuki enggau yang di Pertuan Kaunsil Islam Sarawak Datuk Misnu Taha. Ba pengeraminya Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg berjaku ia madah pengarap rakyat ngagai pegai Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS ke diayan maya pengawal pilih besai negeri ke-12 PRN 12 Sarawak ngemun ke singkang berani ia mai negeri tu melawat tuju ekonomi baru berpelasar ke teknologi. Ia madah pengawal ianya dekat terbai ke Sarawak datai bak tikas pemadu tinggi. Sarawak seperti negara-negara lain yang sudah maju seharusnya menggunakan teknologi untuk meletakkan ekonominya pada tahap yang tertinggi berdasarkan bidang-bidang keilmuan masa kini. Nambah kejaku ia Premier Sarawak Megak Madah kenyau ia nyadi tuai megai Perintah Sarawak hari tahun 2017 ia udah belabuh berarti ke perkara berkawal enggau ekonomi baru lalu berambil ulih hari perkaranya ke pemayat negeri Sarawak. Tu ko ia oleh dipedak hari pemujur Sarawak dia tu mata pemberanak puku menua luar lalu pengeransian Sarawak ngemujur ke macam pengawak udah ngerandang jalai serta muka runding menua bukai sentang pemesai reti ekonomi baru. InsyaAllah pada minggu hadapan saya akan berucap di Singapura dan pada awal bulan Mei saya akan berucap di Rotterdam, Belanda mengenai dengan ekonomi bentuk baru yang menjadi matlamat Sarawak dan matlamat seluruh dunia yang maju. Alhamdulillah. Mayanya megak Premier Sarawak madah ke Perintah Sarawak belak ngemeran ke pengeransing nyungkak ke ekonomi berpelasar ke teknologi hidrogen. Ke ia tu belak nyaup ngemujur ke pengawak mai pengelikun dunia ari global warming. Oleh demikian, lahirlah perlombaan dunia sekarang ini ke arah ekonomi yang berteraskan bahan bakar yang kurang kandungannya karbon seperti penjanaan elektrik dari kuasa air iaitu hidro. Penggunaan bahan bakar yang tidak mengeluarkan asap atau tanpa emisi tetapi mengeluarkan air. Dan air adalah H2O. Dan hari ini para saintis hendak memecahkan H2O kepada hidrogen dan oksigen. Bak berita nangkan ketuk. Bisi 100 peminta nyadi peranak menua udah dikemendar ke UPS Menteri Dalam Negeri KDN Malaysia agi empai diambil. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Miet Enggau Pengelantang Mensia Mayuh Datuk Seri Fatimah Abdullah Madah nitiah ke statistik ari KDN peminta ke udah boleh pemendarnya datai ari 12 sitak enggau 28 pilih menua di Sarawak. Nya alai ia kemegak Chairperson Kaunsil Pemansang Sosial Sarawak MPSS udah ngatur sebengkah aum begulai enggau pegawai pilih menua, tuai genturung pendiau enggau tuai raban bangsa dikena nyaup KDN nyidik nembiak ke udah bulih nyadi peranak menua bak baruh perkara 15A Konstitusyen Perintah Besar. Ada di antara mereka berpindah tempat, kemungkinan berpindah daripada alamat yang digunakan. And then dalam senarai asal nombor telefon pun tidak ada. Jadi susah untuk dihubungi. Nombor telefon tak ada. Dari segi alamat. Kemungkinan eh, alamat yang digunakan itu sudah bertukar, terutama untuk rumah panjang. Eh. Ini setelah disahkan oleh Tuan DO masing-masing tadi, kita akan hantar surat kepada pihak DO senarai nama yang berkaitan saja. Kalau misalnya untuk okay. Untuk Kanowit hanya empat orang, Miri tiga orang, Sibu 16, Kapit 3, Selangau 1, Serian 13, Tebedu 5, Miri 8, Subis 1, Bintulu 2 dan seterusnya. Jadi senarai itu saja yang berkaitan saja diberi kepada DO dan lepas itu Tuan DO dan Ketua Masyarakat Ketua Kaum akan membantu kita untuk menjejaki, cari mereka ini. Cari, lepas itu bantu mereka ini untuk isi borang untuk apa nama dihantar ke KDN ya, Kementerian Dalam Negeri, dan menyatakan di mana mereka perlu mereka boleh tuntut surat keputusan. Ia berjaku menyinya maya au media ba UPS ia di Bangunan Baitul Makmur 2 Kuching kena hari 1. Nambah kejaku ia Datuk Sri Fatimah Madah isu dokumen pengelala diri siti ari isu rama kebesai ti diperhati ke UPS Menteri Orang Induk Nembiak Mit enggau pengelantang Mensia Mayuh KPWK nengah MPSS. Berita diteruskan enggau jaku puji ke diberi sapit Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandia Dr. Annuar Rapaee ngagai Komiti Penyegak Penusah Negeri JPBN Sarawak ke udah berjalai ke pengawal enggau manah maya napi pandemik COVID-19 di negeri itu. Kau ia pemuja JPBN Sarawak tu lebih hagi dipedak hari pengawal ngadu ke program vaccination di belak berpun hari pemanah kawal bergulai enggau UPS Pengerai Negeri Sarawak. But I think SDMC has done a great job for the past 2 years. Okay? I'm involved directly with SDMC for the past 2 years. They have done a marvelous job, okay? Especially in terms of vaccination. That's our goal previously. And we see in terms of our rate of vaccination for booster, we're the highest in the country. In terms of fit kids, the number of 5 to 11, we're also the highest in the country. So I think that is partly because SDMC has been working very, very closely with Jabatan Kesihatan that give to this situation. Yang madam menyinya maya dirandau media bak programnya Duang Bubur Lambut di Sibu kena hari Minggu. Programnya diatur Palan Servis Kaban Kaunsil Negeri Langka, Komiti Pemansang Enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK, Bandung Enggau Barieng, Enggau Komiti Genturung Pendiau KRT Bandung Enggau Barieng. Dulu harinya Dr. Annuar kemega adu nangka belak enggau nyadung bubur lambuk enggau bubur bedas di Taman Harmoni Sibu ti diatur Palan Servis Adu Nangka enggau Pemadam Sarawak berseribai enggau Nuzul Al-Quran Renggat Sarawak. Mayanya sidaknya 500 bungkus bubur lambuk enggau 500 bungkus bubur pedas ngagai mensia mayuh dia. Berita di Bintulu, 50 ikut sidak ke Bempu Tanah udah nerima bayar lebih hari rega tanah lot Jepak hari Upis Pemansang Bintulu BDA kena hari 6 tu tadi. Kaban Kunsil Negeri Jepak Datuk Talib Zulpilip madah tu berita kemanah ngagai sidak ke Bempu Tanah dia. Bayaran bagi lebihan premium tanah BDA. Itu menggambarkan kerajaan di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Abang Jo, oleh kerana BDA adalah di bawah Abang Jo, Dodok Ketua Menteri, kena tu digelar Premier, nya sanggup beri balik duit. Berjakuk mayang laik pengawak nyuak ke bayarnya di Kampung Warisan Jepak. Datuk Talib Madah bayarnya dekat dipasukkan ngagai akaun bank penerima udah 19 April tu. Awaknya belak dikena sidak ke Bempu Tanah ngenatai kejakut terima kasih ngagai Perintah Sarawak. Lebih lagi BDA ti udah ngamat ke semaya bakas bedau tu. Kita ngalih ngagai report ninting hari COVID-19. Sarawak kemari ngerikut 92 itik kes positif COVID-19 lalu nambah ke semua penyempuh kes manggai ngagai 3,382 kes. Komiti Penyegah Penusah Negeri Sarawak JPBNS nengah penerang media madah ari penyampau kes baru nya 34 kes ba kategori satu enggau 58 kes ba kategori dua. Kes baru nya ditemu nyadi ba 19 pelilih menua di Sarawak baka diayan ke tu. Kelimpah ari nya, penerang media JPBNS mega madahka siku indu beumur 74 taun bebari nyawa ketegal Covid-19. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Ruami. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum bepetul ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube.